Haidi ingke ang haini rokni bagui tini story katal tubui phaitong pijak ingke ang story nang rokno khanam rwnai tini ni story hingke 1996 ni kaisa real love story khoroksa swla bini mung khe Romesh bo school ni paiwi college o phainani naitrok tei jora rogo bo tongma jaga ni town o khoroksa bai tei khoroksa jati twiwi kok banglai tongmani jora eba jat khaglaiwi kok tisalai tongmani jora phiaba swla Romesh hingke obo twirokno bo kuno mungsa khel khaiya tei bini jora 16 year eba 16 bosor hingke no kaijak paibaio phia Romesh hingke obo twirokno wansokya bo porinani se aswkhe bwkha rojak aboni bagui bini nogrogo bo sabo ang tabo kaham khe bwkha ribai kaham khe porewi kolok kotor wngna se ang obo haisi raisani dakti kaijagui nupung khama rokno chajakya bo bini nogrogo bo obo haikhe sabo afro jorao no khoroksa bwrwi bini mungkhe Sohania bo hingke bini nana daisongni nogo porina bagui tongwi tongphaio phia bwrwi hingke musolman jora rogo bwrwi borokno aswk lekha pore rojakya oboni bagui bo porina hwnwi bini nana daisongni nogo no tongwi tongphaio swla bai bwrwi borok khoroknwi no kaisa jagao no college admission nanglaikha borok khoroknwi no semester bo kaisa tei subject rok bo mililaio salsakhe borok khoroknwi kaisa classroom o thansakhe sobui laikha phia swla bwrwi no nugyakho tamoni hingke musolman bwrwi rok to mwkhang sinimjakya khaiwi ri bai kholobwi tonio oboni bagui bo bwrwi ni mwkhang nugyakho afro bwrwi kaisa topic bujokjagui tongmano busia wngwi singmani jora hingke no swla bwrwi ni khorang khanamwi bini yango nasigui naio phiaba bwrwi ni mwkhang nugya haifano bo bwrwi ni khorang khanamwi bini bwkhao tamo kahai wngjago bo college ni nogo kifilfro bo bwrwi no mano nasigui thango haikhe bo sawi mankha bwrwi borokni nog gandao no tongo hwnwi phia borok jagao tong obono khe kaham khe sisokya bo bwrwi ni mwkhang naina bagui aswkhe no chaitokha phiaba nugliya tei swla nogo thangwi bo bwrwi no mano muitong manjagui tongo bwrwi no bo je afro puila nugo afro no bini bwkhao bwrwi ni bagui kisa hamjakma kahai wngwi thangkha bwrwi ni mokol goron rok aswkhe no naithok tei bini kok sama khorang rok aswkhe no kwtwi swla college o thangbrung no bwrwi no mano nasigui tongo phia bini mwkhang nugya salsakhe swla kaisa bijap porina hwnwi borokni nogni sar sakao khe kasawi bijap philwi tongma jora afro khoroksa bwrwi borokni nog gandani sar sakao khe rilamwi tongo bo bwrwi no nugui haino bini mokol goron rok nugjak haima tongo hingke no swla bwrwi no mano log khe nasigui tongkha haikhe bwrwi swla no nugui oro jagani kutulwi thango swla bwkha bisingo khe wansogwi tongo obo hamjakmani bwrwi no wngkhana hwnwi salsakhe swla bwrwi tongma jagao thangkha bini nana daisongni bwrwi ni nana daisong hingkhe swla no swkangni simi no sinimjak tamoni hingkhe swla aigeni simi no bini nana daisongni nogo thanglai khaiwi tongo tei je kuno problem rogo bo kisa misa subabo obo haikhe no swla bwrwi ni nana daisong bai sinimlaimani bisingtwi halok kaham wngwi tonglaio tei bwrwi ni nana daisong bo swla no nijini angsu haikhe no tonio bwrwi ni nana daisong ni bwsarok hingkhe fatar ha rogo mano samung khai tongbaio oboni bagui swla jora o khe bini nana daisong ni nogo thanglai khaiwi je kuno problem rogo subaiwio swla bwrwi ni thangsobui kha hingkhe no bwrwi ni nana daisong swla no nugui singsoklaio tinile tamo khe sokpaikha aswk din kwdwkma haidi bisingo happhaigra di aswk kwdwkma phaiani phaimani ba angni banta mungsaswk chajaknai swnamgrana hwnwi hingkhe no swla bo bisingo habwi achobui kha afro bini dai hingkhe potrikar porewi tongo afro bini dai bai swla kok sawi tongmano bwrwi hingkhe hwijagui nai tongo hingkhe no bwrwi bo swrasa tongkha hingkhe no oro jagani ongkhorwi phaikha afro swla bwrwi no nugui haino log khe nasigui tongo afro bini dai bo bono sawo obo khe ani bwsajakni bini bwsano mungkhe Sohania hwnwi swla kok no khanamkha hingkhe no kok phirokha Sohania sini college ni no jeng kwnwi semester baksa tei subject rok bo jeng kwnwi ni no mililaio bwrwi ni dai bo haikhe kok no khanamkha hingkhe no haino hai tei baisa safio hingkhe ba tei bo se chawo norok khoroknwi college thanglai pura kwnwi khe baksa khe nasingwi thanglai mano tei bono nini loge bo nungbai
baksa khe tilangdi chwla o kokno khwnamwi bwkha bising bisingo aswkhe tongthokjago tei bo o kokno ing hwnwi gosewi nogo thangwi paikha afroni teini din simi hinkhe no chwla bai bwrwi borok khorokni baksa khe college thangnaio afro chwla bwrwi bai kok sana bagwi kwbangma no try khaio phiya bwrwi hinkhe kok kwbang sana naiya haino siring srok khe tongo haikhe obo haikhe mangno salbrum no chwla bai bwrwi baksa khe nasingwi college thangnaio obo haikhe no borok khorokni tei bo kulusungwi thanglaikha chwla hinkhe to agini simi no bwrwi no kisa kisa hamjagwi rok tongo haikhe tabo khe o bwrwi ni bagwi bini bwkhao tei bo hamjakma wngwi thangkha salsa khe khoroksa chwla borokni semester ni no bo bwrwi no daily no college rogo nukha hinkhe kosto rio tei bini uklok rok rwkthar ro afro romesh phaiwi nukpaikha tei bo o chwla no kutubwi rohuo hinkhe no bwrwi bo o chwla romesh no obo haikhe nugwi haino bono mangno log khe nasigwi tongkha tei bini bwkhao bo chwlani bagwi kisa kisa hamjakma hai wngwi thango salsa khe borok khoroknwi sar saka simi khe haino jono waisa nasiklaiwi rok munwilaiwi kok sawi tonglaima jora afro bwrwi ni nana phaiwi nugwi ro phaio hinkhe no bwrwi bini nana no nugwi oro jagani kutulwi thangkha phiya o chwla hinkhe bini nana ni gana o thangwi bobai kok saio afro bwrwi ni bini nana haino munwi tui khe chwla no sao nungni ni bwkhani kok rok saya khoda daiti sawi paidi haya hinkhe nini slai swkang boi tlangwi thangano norok khoroknwi khe belai no mwchangwi tongo hai hwnwi bwrwi ni nana bono munwi tui khe sao hinkhe no chwla bo o kok no khwnamkha hinkhe no kok phirogo aw ang to sawi paio no ani bwkhani kok no phiya bo ani hamjakma no gosiya hinkhe afro khe no bwrwi ni nana bono saka nung gosiya obono tui ta wansokdi nini bwkhao hamjakma tongo hinkhe sawi paidi bobono no hamjagwi tongwi phano no saragya wngwi tongkha hinkhe oboni bagwi no sawi rudi hamjagwi no tongkha hinkhe bwrwi ni nana obo hairok khe chwla no saka haikhe afro ni teini din no hinkhe no chwla bwrwi no propose khaiwi rwkha bo bwrwi no bini bwkhani kok rok bebak khulogwi sawi khwnamdi bo phiya bwrwi bono kuno mungsa saliya haino lasijakma haikhe munwi simi no tongo paithago bo chwla no o kok simi no sawi klango khanawa ani nogo phaiwi malai phaidi hwnwi haikhe bwrwi oroni kutulwi thangkha hinkhe no chwla teini din no khe no bwrwi ni nogo thangkha bwrwi bo swkangni simi no bini nana dai songno bebak no sawi khwnam rwjak borok khorokni ni kok no haikhe chwla bo thangsogwi kha tei borok khorokni no bini nana dai songbo gwnwi khe nugwi chajaklaio obo haikhe no chwla bai bwrwi ni kwcharo hamjakma wngwi thanglaikha salsa khe bwrwi bini nogo thangma jora afro bo bini ma babu songno sawi khwnam rwkha borok khorokni hamjagwi tonglaimani kok no phiya ba bwrwi ni buma bufa songo seliya tamoni hinkhe o chwla khe hindu haifano bwrwi bini ma babu songno aswkhe busirwna naio phiya ba busirwi manliya paithago khe bo bini ma babu songno hai hwnwi saka ang je saphano wngthang o chwla bai no thangnai hwnwi hinkhe no bwrwi ni bufa o kok no khwnamwi jolejakma bai bono kaiwi rohosina hwnwi chwla naikha afro ni jorao tabungni haikhe boni yago mobile phone rok bwrwi khoroksa bai tei khoroksa kwrwnglaina hinkhe chithi swiwi ma pathoklaio tei o chithi hinkhe je rohoma jaga location no sogwi nani 22 din hairok somoi nango waisa uisu khe sogwi yarok sudu se wngwi paio obo hai afro bwrwi bo bini hamjakma chwlani bagwi kaisa chithi swikha tei o chithi bo obo haikhe swijak bini babu bono jabardosti khe kaiwi rohona bagwi chwla naiwi paikha hwnwi salsa khe o chwlani o chithi sogwi kha hinkhe no chwla obono nugwi aswkhe kha khamjago hinkhe aswk jwrano tinini story norok o story no khwnamwi bobo hai wngjakha comment khaiwi sanani tapokdi tei video no chajakha hinkhe like tei share khaidi tei jara channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe please subscribe khainani tapokdi tei bo norokni chubachu manui bwskang next time o video kwtal tubi phaima natui hinkhe aswk jwrano hambai video no paithak jora naima bagwi ang jora mankha hinkhe bwskang next time o tei bo video tubi phai tongphio oboni bokoso।